Empat, dua, tiga. Malih kalingang ring sajeroning pamargi upakara puniki, jagi ngias utawi musanain palinggih Ida Betara sami. Semeng. Raris mapaiketan ring sajeroning pamargi, yening sampun Ida mias, sampun janten nenten wenten wilangan pamargi jagi nganggen cenigaan. Nah, banget titiang mapinunas ring para semeton sareng sami, jagi tunasin wijilan lamak capah. Ring tanggal 9 Semeng sampun ayat katedunang utawi kabakta iriki ring Pura Paibon. Nah, yening wilangan ring tanggal 9 punika, apisanan jagi ngias irika ring Pura Tegal Manggis, ring Merajan Pedanginan, muang ring Pura Paibon. Taler. Ring Madé Jana.